Chonset lungdon gim pumang ding, inei ui golpha Jesu. Ijakai polut thei diu, Pathen henga taona a. Nahinkho chedan ho hi ngaito le chun, nitin lhepna le hahsatna boina te ho hin, thanga ahen o banga nang le nang kigel neo lunglha jia na um em? Lasemtu chun hitin asei e, chonset lungdon gim pumang ding inei ui golpha Jesu, atin e. Natahsan pen le nakinepna pen, nangaisang pen in jong, nikhat teng le nahin jumso thei intin, nikhat teng le nahin dalha thei intin, nikhat teng le nanga dinga kan ahi thei ahi. Mihem a dinga imacha permanent aumpon, ijakai hi kholjin ihi sung uva hin akikhel, akikhel jingin ahi. Akipah te jong akipah lhum ngai pon, akap te jong ahinkhon akap deh pon, agenthei te jong ahinkhon agenthei deh pon e. Adam thei te jong ahinkhon adam lhung kei pon. Hahsatna boina toh te jong ahinkho a hahsatna gentheina toh koimacha aumpon ahi. Ijakai hin kikhel phat ahin nei soh kei in ahi. Nahinkho chedan ho hi vele chun, sum le pai a losam na nei jong nahi maithei ahi. A business fail jong nahi maithei ahi. Ahilouva ahile, Covid jeh a toh le tham nei talou, phat sotpi natoh ding vaimo a, nei le chah, sil le chen, sum le pai a dinga jong genthei tah a hinkho mang jong nahi maithei ahi. Ahilouva hijongle, kimkhat chu Covid natna jeh a boina tampin eihen o keu hilouva, tahsa dammona hahsatna, natna chom chom toh kidel jinga damtheina ngaicha a kalsong jing jong nahi maithei ahi. Ahilouva le kimkhat chu bat le tham, sum le pai, inchen khosah jeh a Pathen jong lungdei banga hou thei talou, ama le ama kigel se, kigel neo mama jing, lungmong lhamong a jong taona, maicham semna, Pathen lasahna, Pathen houna jong jao ngap talou jong mi umda lou maithei. Ahilouva ahile kimkhat chu athemjilna, akinepna, alunggel tobanga imacha che jou talou jeh a, ama le ama kinepna thon kisa mama jong genthei um mai, genthei kisa tah jong um maithei ahi. Hitobang thu isei jing lai uvin, John Liu in asei khat chu ipi ham tia ahile, ama hi Malaysia gam a dinga gospel artist singer khat jong ahin, chukit le song composer khat jong ahin, aman aseina a chun, Pathen in mihemte hi ahin manchah ding teng ahile, leivui lah a kona jong mihem asem thei bang chun, Pathen in mihem hi taldeh a hinkho aman teng jongle amangcha thei in asempha thei kit in. Amavang mihem khat hi ama le ama akenga ding thei a akigel a, ama le ama akison teng le Pathen in amangcha thei poi. Itobanga broken heart hinang, itobanga tahsa le lhagao a taldeh hi jeng jongle chun, Pathen nabel laisen, Pathen in nasemphat thei. Leivui a kona mihem hin sem thei pa chun, nang jong nasemphat na, najah kit thei ahi, tin ana sei in ahi. Tuni khon jong, leiset hinkho man jeh a, kinepna jeh a, tahsanna jeh a, lungngaichatna jeh a, nitin hinkho tup le doi jat chom chom jeh a, lunglha a, neh le chah sil le chen jeh a boina toh nahi khah a, nakinepna nalhaso tah jeh a lungneo nahi khah le ven, Pathen in nanga dinga aphajo agon um nalai e. Pathen in nanga dingin tuni chan geiyin thilse agong khapoi ti hi sumil lou hel a, taona puma, tahsan puma, Pakai song puma pan nalah jing dingin Jesu minin temna kahin nei kit in ahi.